Iha domingu semana ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, akompaña husi Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, hala'o enkontru bilaterál ho Ministru Negósiu Estranjeiru Guiné-Bissau, Carlos Pinto Pereira, hodi hato'o konvite ofisiál kona-ba enkontru Ministériu Negósiu Estranjeiru husi nasaun membru G7+ ne'ebé sei hala'o iha fulan Abríl tinan 2025 iha Timor-Leste. Enkontru Ministru Negósiu Estranjeiru G7+ hala'o iha ámbitu komemorasaun tinan 15 ezisténsia organizasaun intergovernamentál ne'e, ne'ebé Timor-Leste mak sai hanesan nasaun pioneiru. Liuhusi enkontru parte tolu ne'e atu bele fortalese liután relasaun istóriku no diplomátika, no mós hametin relasaun nu'udar maun-alin entre nasaun rua ne'ebé karakteriza partikularidade no SPLP. Bom, iha eventu enkontru altu nivel iha Nasoins Unidas, iha mós oportunidade side event ne'ebé ke iha ajenda enkontru ho Ministru Negósius Estranjeirus Guiné-Bissau. Primeiru, apresia nafatin Guiné-Bissau nia partisipasaun ativa, nia lideransa mós iha ita-nia grupu organizasaun intergovernamentál G7 Plus, i nune'e mós ita fó konvite ba sira katak iha 2025, iha fulan Abríl, sei iha enkontru dos ministros dos negócios estranjeiros dos Estados G7+, iha Timor-Leste. Ita konvida sira. E ao mesmo tempo, nu'udar país irmaun, ita agradese ba kooperasaun ne'ebé ke tinan naruk iha ita-nia tempu sira ne'ebé ke difisil, i agora mós ita-nia atensaun ba sira maka'as em termos de konstrusaun Estadu, ida-ne'e hanesan katak construção da paz e construção de desenvolvimento. Situasaun ida-ne'e maka ohin enkontru ida-ne'e hanesan momentu ida importante atu fortalese nafatin ita-nia relasaun bilaterál, relasaun de irmandade, ne'ebé ke karakteriza ita-nia partikularidade relasaun ka vínkulu ho países da língua portuguesa, CPLP sira, i prinsipalmente ohin ho Guiné-Bissau. Asuntu ne'ebé ko'alia mós iha sorumutu ne'e kona-ba prosesu konstrusaun Estadu, no mós atu fahe esperiénsia Timor-Leste nian no dezafiu sira iha prosesu konstrusaun Estadu, liuliu iha mekanizmu kooperasaun multilaterál liuhusi Fórum G7+. Kuaze ligadu liu kona-ba papél konstrusaun do Estadu nian, i ita mós hato'o katak Timor-Leste kontinua nafatin, dezde uluk ita-nia líder sira mós ita fó apoiu ba konstrusaun Estadu, ita espera katak sira bele kontribui ba sira-nia dezenvolvimentu, sira-nia pás, seguransa interna, nune'e bele povu hakmatek, dezenvolvimentu hodi la'o nafatin. Ne'e situasaun ida ne'ebé ke reflete ita-nia partilla esperiénsia mós husi Timor, ba dezafius ne'ebé ke ita hasoru liuliu ba konstrusaun do Estadu, maka ita partilla liu iha mekanizmus kooperasaun multilaterál liuhusi Fórum de G7+. Iha okaziaun ne'e, Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, reforsa tan katak reuniaun bilaterál entre parte tolu ne'e ko'alia kona-ba asuntu importante rua. Ami halo reuniaun bilaterál ho Ministru Negósius Estranjeirus husi Guiné-Bissau, ne'ebé ohin ko'alia kona-ba asuntu rua. Ida atu reafirma Guiné-Bissau nia kompromisu ba país membru G7+ nian, sira mós hanesan membru G7+, i sira sei partisipa mós iha eventu altu nivel dia 25 agora, bainrua. Segundu, ami mós konvida señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Guiné-Bissau para atu partisipa iha reuniaun ministeriál G7+ nian ne'ebé sei hala'o iha Abríl mai, iha 20, 25 iha Abríl, tinan oin mai iha Dili, Timor-Leste. Entretantu, G7+ harii iha loron 10 fulan Abríl tinan 2010, hanesan organizasaun intergovernamentál no halibur nasaun 20 ne'ebé afetadu hosi konflitu no frajilidade, atu halo advokasia hodi harii dame no konsolidasaun Estadu nu'udar xave ba dezenvolvimentu sustentável.